Hello, pawlpi mite, upna kibatpih sanggamte, mun tuamtuam a om khempeuhte Jesu Khrist min tawh kong hopih hi. Tulai pulnatna hangin ah kumpipa Donald Trump in mi 10 tungsiah omkhop loh ding hi cih thu tawh kizui-in pawlpi in ah a nuai-a bang khensatna kinei hi. March kha 21 ni a kipan thuthak om masiah biakinn ah mipi kikhopna kikhak phot ding hi. Ahi zongin lai tungtawnin pawlpite in Pasian thu laigil tangkona kinei ding hi. Zing ciang March kha 21, Saturday pan hong tung ding Friday le Saturday nitak sim nai 7 pan thuthak om kik masiah Pasian thu tangkona kinei ding hi. Sunday ming service ahih leh pongman live tawh Pasian thugenna kinei ding hi. Lungdam ei, tuni a kong tangkona uh pen hih natna tawh kisai ahih manin sawt lo a, hih natna bei theih nading nasiatakin pawlpi mite thu ngenin Lai Siangtho tawh simkhawm in ah Topa kiangah gualzawhna nading Jesu min tawh hong vaikhak lai-in Topa in thupha hong pia ta hen.